Jahek adiak ka abang yo. Dulu janji untuk saling setia. Nyatonyo kini baa? Sabananyo iko tajadi dek gara-gara abang juo nah. Sapucuak surek se. Satiok hari adiak tunggu, ndak pernah abang kirim doh. Tapaso adiak jo inyo lai. Iyo, abang akui abang salah. Tapi adiak tu masih sayang ka abang, Bang. Maafkanlah adiak, Bang. Tahun 2017 akan masuk pula ini kampret. Sekarang kita bagi-bagi tugas, kita persiapkan semuanya. Kalian berdua cari ban mobil minimal 10 ban mobil yang besar ya, untuk kita bakar-bakar malam. Cepat. Tor, tugas ente sekarang adalah cari ayam agak banyak atau kambing untuk ngemil kita di malam harinya nanti. Cepat. Yu, pulanglah lagi lah, persiapkan bumbu-bumbunya, cepat. Hok. Kopi ciek. Aden ko kan gagah ko mah, Diang, ah. Aden kalau ka mancari cewek untuak jadi pasangan iduik ko mah, den caliak-caliak bana lo dari namo gitu kan. Kalau Rina namo cewek mah, tu rancak tu mah, arti rintihan nakal, tu sero awak denyo gitu. Tapi ado lo namo cewek ko Lia gitu, tu ndak bisa dipacewekan tu doh. Inyo se Lia indak jinak doh. Payah lah awak denyo. Anak gadih kini ko ndak mau pakai jilbab doh. Kalau pakai jilbab kan rancak itu. Ko indak, alasannyo banyak bana inyo. Nanti panas, berpeluh, kepala Barbie. Eh, ulek lador. Kalau tantu ulek lador, kau samo kau jitu tu nyo. Tahun 2017 sabanta lai kumaha. Ang sorang jo lai meriko ko. Cari yang baru lah, jalan ndak sero sorang. Indak sero sorang ko doh. Cari gebetan baru jalan. Cari lai, cari lai. Ah, tahun baru dakek lai konyo. Nak zaman kini ko cogo rundang parangai banyak nampak dek tek. Sibuk mamikian tahun baru situ. Bahubuan ka kawan sado alah ne tu. Ah, ka mana kita tahun baru besok? Bakar ayam? Apa acara? Eh, lah mangkujuik dia dah hampir-hampir. Kau tahu runtuang bang ko. Manga Mel ko? Baa ko mangambok-ngambok bantuak itu, anak mama Mirang nan rancak-rancak kamek surang ko, ko. Nah, ado Amel bantuak baruak tu. Urang tu bagarah tu nyo. Rancak, rancak, rancak. Tek ko rancak tiok malam makan sate pianggang, ikua biawak, tu anak mancik agak limo ikua. Lansing tubuah awak rinyo, manis awak rinyo. Cuboanlah itu rahasia kecantikan etek tu mah. Padai, padai dek jawai. Duduak di ateh lapik nan masik. Aia kumuah, muko karuah. Iyo itu. Seperti kata Aristoteles, because always student, I want to go to school. Di mana kita ada jalan, di situ kita ada maunya. Kita rehat sejenak.